kohe me Best in Show'ga ei alusta, sest et meil on üks väga suur võistus veel tegemata ja see on päeva parima juuniori valik. Ja kõige ilusama juuniori valib välja Jean-Paul Kerichael Prantsusmaalt. Ja palume kõigepealt ringi tõu parimad juuniorid FC esimesest rühmast. Saksa lambakoer pikakarvaline, Šveitsi valge lambakoer, kolli pikakarvaline, kolli lühikarvaline, habekolli, Austraalia lambakoer, Austraalia karjakoer, Poola lauskma lambakoer, šapendus, Shetlandi lambakoer ja Welsh Corgi kardigan. All best of breed juniors from group number one. Võistlemist jätkab Šveitsi valge lambakoer. Ja Shetlandi lambakoer, suur aitäh kõikidele ülejäänutele. Ja me palume ringi tõu parimad juuniorid FC teisest rühmast. Palume Dobermann. Berni Alpi karjakoer. Itaalia Corso. Suur Schnauzer Must. Inglise Bulldog, Taani Rootsi õuekoer, Käbu Schnauzer Must. Võistlemist jätkab Suur Schnauzer Must ja Berni Alpi karjakoer. Ja siis me palume ringi tõu parimad juuniorid FC kolmandast rühmast ja kõigepealt Kerry Blue Terrier, Ameerika Staffordshire Terrier, Manchesteri Terrier, Border Terrier, Cavus Bull Terrier, Jack Russelli Terrier, Šoti terrier, Austraalia terrier ja Norfolki terrier. Norfolki terrier jätkab võistlemist. Ja ka Kerry Blue Terrier jätkab võistlemist. Järgmine rühm on neljas rühm ja siit tulevad ringi taks lühikarvaline ja käbustaks karmikarvaline. Only two from group number four. Ja palume ringi Ibiza Podengo lühikarvaline, Ameerika Akita, Vaarao koer, Siberi Husky, Samojedi koer, Shikoku, Soome Lappi koer, Osenji. Ameerika Akita ja Samojedi koer jätkavad võistlemist ja palume ringi Rhodesia Ridgeback, Itaalia Hagias, Eesti Hagias, Bayeri verekoer, Beagle ja Vendeeni väike Basset Griffon.
järgmisena tulevad ringi 7. rühma tõuparimad juuniorid, Inglise setter, Iiri punane setter, Saksa lühikarvaline linnukoer. Võistlemist jätkab Iiri punane setter. Palume ringi siledakarvaline retriiver, labradori retriiver, Portugali veekoer, Romania veekoer. Võistlemist jätkab siledakarvaline retriiver, suur aitäh ülejäänutele. Ja palume ringi suur puudel aprikoos, väike puudel hall, Tiibeti terrier, Cavalier King Charles Spaniel, Prantsuse bulldog, Bostoni terrier, mops, Papillon, Coton de Tulear, Havana Bichon, Tiibeti Spaniel, väike Brabandi Griffon, Lhasa Apso, Malta Bichon, Chihuahua pikakarvaline ja Chihuahua lühikarvaline. Ja võistlemist jätkab Chihuahua lühikarvaline ning Prantsuse bulldog. Ja palume ringi. Nii, nüüd peaks küll saama Afganistani hurt, vipet ja Itaalia väike hurt. Ja võistlemist jätkab Afganistani hurt. We'll be right back.
ja juuniorite tulemused on järgmised. Neljas koht, fourth place, Samojedi koer. Kolmas koht, third place, Iiri punane setter. Teine koht, second place, Ameerika Kita. Ja tänase näituse päeva kõige kaunimaks juunioriks on Šveitsi valge lambakoer, White Swiss Shepherd Dog. Ja koerad on meil pärit kust Samojedi koer. Samojed. Eesti. Iiri punane setter on ka Eesti. American Akita. Akita from where you are. Concentrated to take beautiful photos. Yum. Maybe I will find out from my papers. America Akita on Venemaalt. Ja Šveitsi valge lambakoer samuti Venemaalt.